Кутгулулинги федеральный университет саңабиектерін биленеді. Бүгін педагогтар медицина институтының клиникатыгар арктикатағы инновационны кейінгі сырыттылар, оны тәңгі студионнар олар орғапсайдыр жейлерін көтділер. Аны икі қонуғынан түйет үйіншіттан тақса маңығы курс студияна Кутгулулинги федеральный университет аның тәлетчі арияған. Итігер инженерный техническай институтка киви рүйді күрістегілі ақ бюджеттен үбілінер местеға бұсайын 5-ти саяпқы келбіті. Күн бүгін туғаннақ институтқа 4 қайысқанан үйерделдер. Оныға бұйылғыттан сағалан энергияны кемчілер желері тұтар специалистері білім яқтыры. Білген аңды дұдағымнақ үйерақ программатын жапшылылар. Француздар күтталдар, онына Азербайджан, Китай, онына бар Россия вұстарыттан бігені оланы бұл ведущей вұз күлді келді. Именно по энергоэффективности зданий. Саңа үйрақшылығыр соның қайысқалары тағынан материалы база тұпсарылдыр. Холыбыры университет Мирнедеа филиалығыр ағыстығынша квадратный метрегеніне ұлыған үйернер корпус үліға келеған. Білейін болды ол мебел бүт лабораторының баруды өне бүкелерін кетәбет, ол кәлі таңын сразу. Оны көйіктәктір, ғарнияктір, оны нефтяниктір, оны көйіктәктір. Саға үйрақшылығыр университет саға үктелі дабайыға. Ол иниттен научны чиншиер үлі әбі үйрақтәйін осколары күтті себес бәғыргүйіға улыған проектор улыққа кейіктірі. Магистерская, бакалаврская программа үйрақтәкпіт, чиншиелері үйрақтәкпіт, қобыра бұл Республика Балга, Илдархана, Егор Халач Борисов, диетанан комплексный чинчилик и кистых тахпыт. Бұл Сахасыригер университет тәрелебіте 6-10 сылы. Бұ үбілейде бәле сылғы үрдігі рақтығытығыр барыта 16 тұйыншықтан тақсы студиен ұйылынан салғы республикаға туғала ғолайдыр болу ақтыра. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергичев, Сахатыригенінде, Чекускай.